Geniz eti alınmış bir çocuk neden horlar? Ne kadar oldu geniz eti alınalı? Bir sene. Bir sene oldu. Ama acayip horluyor. Hemen genizi tekrar eder mi? Hayır. Hemen genizi tekrar etmez. Bazen burundaki alerjik problemler horlamaya neden olabilir. Ama bu güzellikte olduğu üzere aslında horlamasının nedeni, aç bakayım kuzum, hadi bakalım. Horlamasının nedeni bunlar. Görüyorsunuz, bademcikleri normalin 4 katı kadar büyük. Öpücük bademcik diyoruz biz bunlara. Küçüklerine yapışmış. Kuzucuğun bir pipet geçecek kadar yerden nefes alıyor, besleniyor. Bu yüzden de horluyor. Yani bademcikleri büyük olduğu için horlaması. Yoksa geniz eti tekrar etmiş değil.